Datang di channel saya. Assalamualaikum guys. Sama kami. Somai bukan ini mah. Ini loh apa kita lagi makan. Kami sama channel ya. Ini kita makan nih. Tuh. Ayo. Tuh, sama tahu sama jamur lagi kemarin lima. Apa lagi makan? Ini siapa nih? Makan. Apa kalian? Ya Allah. Pas ya. Ini video buat siapa? Buat YouTube. Buat YouTube. Kan bapak-bapak gaul. Banyak kok guys tuh. Tuh kita lagi mukbang nih tuh. Ini sama saya nih. Lagi apa nggak tahu. Aku lagi eksperimen makan sama tempe doang. Kalau eksperimen sama dia. Enggak ada lauknya. Yang hijau kan gue pakai. Gue satu, Sevi satu. Bagi gua dah. Makan aku. Untung nggak potong sampah. Siapa? Ini masalah tempat kerja saya guys. Segitiga lah. Bagi 4 yang lebih enak. Pak. Ini Pak Leon minumnya ini es teh nih. Jangan ada mereknya ya. Nggak boleh merek itu. Mantap, mantap. Tuh. Kamu mau beli apa? Ini tempat kerja saya guys. Banyak teman-teman di belakang. Ya. Udah subscribe lu. Udah subscribe lu. Aku nggak buka-buka YouTube. Aku lagi mainnya Shopee. Oh iya. Iseng doang, subscribe doang. Bentar aku cari. Lupa. Boy, makan boy. Tahunya mantap nih. Tahu. Ya Allah, ya Allah. Apa itu? Masuk ini kan. Ya. Gimana kan? Siapa sih Pak? Mama. Mantap. Belum nyalain dia. Belum nyalain. Bentar lihat. Ngomong dulu. Guys. Tahu guys. Ini namanya mantul refleksiologi ya. Sini aja kalau mau pijit, kalau kesakitan sini. Akisnya murah kok, murah meriah. Itu habis-habis Apanya? makan. Aku lama. Makan kok. Iya. Makan kolet ini. Kalau makannya dikit lama. Masa sih? Aku beli di mana? Di kantin apa? Kantin apa ya sebelah sini?
Sama makan ngajakin Yayang, yang makan yang. Sama Yayangnya di kampung guys. Jauh. Lanjut makan. Ano ya? Mau makan anak-anak. Ano ya? Ano ya? Ya. Ikas. Pilih. Mau kemana emang Pak? Tadi bawa-bawa koper. Itu lip orang. Sekarang lagi serius juga. Aduh, nggak ada yang minum deh. Aduh. Iya. Jahat, ini mojok. Ayo makan-makan. Mojok sembarangan. Alhamdulillah guys, masih sulit makan ya. Ribu banyak banget nasinya tuh, banyak. Tuh, 8.000 nih, banyak nasinya guys. Udah banyak kasirnya. Kalau udah 1.000 enak. Masih ada tahapan-tahapan. Yang kayak aja hamil itu. Ayan. Makan dulu guys. Ya. Makan. Iya bang. Lu yang telepon, gue pikir Alex. Guys, tadi belakang ada penampakan ya, itu saya sensor ya, oke? Bahaya. Pasti guys. Gambar apa ya? Jadi kan kelihatan. Itu es ya? Asyik. Ah, benar. Asyik, cuma nggak asyik nggak enak. Mam, bawa sini mam. Mam. Apa? Ya, mau. Tawa mulu. Guys, habis guys. Apa? Alhamdulillah. Kalau jalan tuh kaki dilihat di bawah apa-apa. Ini dari kami habis guys. Tuh. Jangan ini aku lagi mentah ngangkang. Alhamdulillah guys, nikmat banget. Ini abah kita, namanya Abah Leon guys. Ini bukan Abah Eyang. Ini Eyang antara Abah sama Adi sudah 12 guys. Oh iya guys. Ini kita anak-anaknya guys. Ya.
Ini mantu represi ya guys. Gak pernah subscribe ya. Hai. Nih. Ayo sayang. Nih mau bawa nih. Dia nggak suka di situ. Dia Oh, suka di foto. pantesan. Lambakin dulu kali. Nggak boleh. Oke guys, sekian mukbang kali ini ya. Jangan lupa subscribe guys. Tuh, mudah-mudahan berkah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, buat you.